Shalom Madehita, selamat hari Minggu, dot selamat Advent na paupaton, horasma, marende mahita. Merhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia, na tumapalangi doho tanaon. Amen. Marulup-ulup maho, jala malas ni roha, ale borusion. Ay idama, naroma ahu, maringanan, di tonga-tongami, Ninna Jehovah, haleluya. Marta ngiang mahita, ale amanami jala de batanami, na mandok muleate do hami tuho, sian nasa rohanami, Allah disuruh anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na paluahon hami sian dosa, dohot hamatean. Hupangido hami, sai patiur jala rajai marohanami, marhite-hite tondi parbadiai, asa unang hu rohanami, mida hamet metonnai, urupi hami, asa lam hutanda hami ibanar raja naung roy, si sombaon ni sandok jolma na dilihat porti bion. Amen. Marende maita. Solo
Tabagi mapatik ni debata di minggu Apen Paupaton. Imana tersurat di Yesayas 60 ayat sada sa rodi ayat 3. Hehe maho, marsinondang maho, ay na Roma panondangmu, jala hamleon ni Jehovah, bitsar di atasmu. Ay idama, ha holomondo mangkupi tanoon, jala ha gulapon aka bangso, alay na bitsar nema Jehovah di atasmu, jala marsinondang, hamleon na di atasmu. Jadi dapotonon ni aka, bangso parbeguma panondangmu, dohot aka raja, mandapoton sinondang, naong binsar diho. Atong rak mangido gugu mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pergugui mahami, manglahon na humbar kupatimi. Amin. Marende mahita. Topo tema dosa tanah gudangi tua dopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala aman nami. Hujo hamido guarmu na badiai, ala na tergogot hami marningot dosa nami. Sai marasin roha maho, mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banwa ginjang doho mangon dihon hami. Asi maroham di hami. Sai patok tong madihami roha menetian tuho. O tondi perbadia pangapul di nama sakroha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa malas roha hami, maunglahon lomo ni roham, hodo perhatian ni nasa asini roha, sai unang tulak hami, sai tangihon mahami, ho ale debata, ama ana doho tondi perbadia, amen. Tabegi mahata baga-baga, taringot tu hasesani dosa. Sangondo hata ni Jehovah, para si roha jala perdenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita humbar tu aka dosata, jala dang dibaloson tu hita humbar tu aka hajahototta. Songon asini roha ni ama-ama, mida aka anakna, asini roha ni Jehovah, di aka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Marende maita.
Tabagima hata ni debata turpuk di hari Minggu. Adpen paupaton imana tersurat di Rom Saplonom ayat 25 1 ayat 27. Tajahama secara responsoria. Alai hasangapon madiribata natuk margogoin hamu, hombar tu barita na uli, nahu barita hondot jamita ni Jesus Kristus, hima hasimaon naong di Paulop, dung jolo di tabunihon sian narobi. Ima di papatar nuaing marhite sian surat ni akapanurirang, mangihuton tonani debata na manotongi, jala di pabotohon tu saluhut bangso, asa di oloibe porsea. Ayat 27 rak mahita. Di ibana parbisuk memunjungi. Masangapon marhite-hite Kristus roh di saliling. Amin. Ido sahatna. Martua ma aka na tumangihon hata ninibata. Jala nao piopsa. Amin. Marende mahita. Taha tindakon maha perseotai, songon na hina tindakon ni dongata sa perseon, di sandok portibion, rak mahita mando. Au persea, nyeribata Jehovah, ido ama pergugun na suatu dosan, na tuma palangi to tano. Au persea, Yesus Kristus, anak nyeribata Jehovah na sasade, imana timbon sinu Maria, nagabe-gabian si Antoni Perbadia, Andora Sohabuhan. Ido tuhata na tumawang di panguhuman istilapus, na mate tarpajal roibana di hau pinagsilang, na tuat-tuan di tanong. Na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hondo tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargugun na suatu dosa ni, isimai bana paimang surgo tu tanoon, mahumi halak mangulu dot amate. Au persea tondi perbadia, dalam sada huria nabadia, huria hatopan nyalak Kristen akan nabadia, do desain dosa, do datai mendo, mulak mangulun sugut daging ni halak nong mate, do nong. Amin. Tabege ma tikting. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata, tabege ma titing di minggu ta sadarion. Parjolo titing nama ragam, guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu apen paupaton, jala topik ni minggu ta ima harajau nahot rodi saleleng ni lelengna, di bahasa Indonesia didok, kerajaan Mesias yang kokoh selama-lamanya. B. Permingguan di Huriata, hobar tuha putusan ni perhalado, permingguan di Patupa opat tali di Ganup hari Minggu di Huriata. Ima, pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.30 WIB bahasa Indonesia. Hobar tusi, ruas nanaing pasidohot tu permingguan ni, asa jumulo mendaftar tu perhalado sektor tabe
jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan ima pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade bema hand sanitizer pribadi. Akadat danak nambar umur ditoruni 10 tahun, dang boi dohot marminggu di bagas gerejata. Dia karuas nasoboi mabuka YouTube tapake ma acara ibadah naung nisagihon niaka situa sektor tabe. Namangihut gabe ruas nagok. Mulai minggu sadarion, tajakod do gabe ruas nagok di Huriata ima keluarga Henry Andreas Yahan sarjana ekonomi, doho inatai Helena Oktaviani Opusunggu sarjana ekonomi, rap dohot sada iana konasida ima Habrilla Pelesia Siahan, dung manggohi administrasi ni Huriata hombar turuhut-ruhut haruason ni HKBP. Nasida tinggal di Jalan Pacar Ujung nomor 10 Sia Medan Permai sektor 5. Saya di pasu-pasu Tuhatta manasida songon ruas na hinalomohon ni Tuhatta. Namangihut naing marbagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasan ma Teddy Jefferson Persaulian Simatupang. Anak ni amata D.A. Edison Simatupang. Tubuh ni nata Duma Marlise Boru Sihombing. Ruas ni Huriata sian sektor Sadaa. Dohot orana Alani Marhasak Boru Sidabutar. Boru ni amata situa Doktorandus RMG Sidabutar Nahinan. Tubuh ni nata L Boru Marpaung. Ruas ni HKBP Medan Resort Medan. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Senin tanggal 10 Januari 2020 di gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2020 mulai pukul 10 WIB maringanan di konsistori. Undangan rapot Huria. Khobar tuha putusan ni perhalado ni Huriata dohot titing di hari Minggu tanggal 6 Desember 2020 patu paut tama rapot Huria laho manopoton APBH tahun 2020 sada. Ima nanaing siulahonota di hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 mulai pukul 10 sia WIB maringanan di bagas gereja. Marhite titingon ipasat hami maudangan ima tu parhalado nagot tiki parhalado partohonan utusan parhalado non partohonan dua halak sian ganup seksi manang kategorial utusan panitia pembangunan dua halak utusan unit pelayanan teknik pemakaman dua halak dohot utusan ruas yang ganup sektor ima dua sahat tuapat talak. Undangan dohok bahan rapot upasahat tamima tu parhalado sektor tabe. Padidion Nabadia di minggu sadarion di parmingguan pukul 10.30 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia khusus tu sahalak yang nakota sian sektor tolu A. Padidion Nabadia di hari Sabtu tanggal 26 Desember ima pesta Natal paduahon di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tu yanakon ni Huriata. Ruas akan nanaing madohoti asa madaptar tu sekretaris ni Huriata uhut mabuan surat pengantar sian situa sektor tabe. Laos marhite titingon pinabotohon tu natoras ni yanak kota asaro marguru di hari Rabu tanggal 23 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di ruangan konsistori. Tona sinode ano di caho kami bunga di altar di minggu sadario tanggal 20 Desember 2020 bunga di altar na pinarade ni panitia Natal bersama 2020
mulai tema upasat huria tunasida. Titik tambahan penabalan perhalado. Di hari Minggu Nanaingro tanggal 27 Desember 2020 di permingguan pukul 10.30 patu paun ni huriatta do acara panabalan 5 halak perhalado naung masyajar salileng 2 tahunon. Tatangnya koma anggiat diparbusihui jala diparbugui tuhata nasida. Majaha surat tona sinodi godang. Huria Kristen Batak Protestan Seminarium Sipaholon sia sampai 10 Desember 2020. Asinirohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus rapot tod di perbadia pangapul nasumurungi. Tamas itu tu pasahatota puji-pujian hasangapon di Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai ala dinggaddo mardalan sinode godang Huria Kristen Batak Protestan HKBP pa 25 hon tahun 2020 maringanan di perhutaan Seminarium Sipaholon Tarutung Tapanuli Utara nangpe di masa ni sori mago pandemi COVID-10 siaon ni dohotan ruas sinode godang 1010 halak sian 1096 halak na nihirim ro maddohotisa na sinodangan ni tema halupahon na dipudikku wahai akan dijolo Filipi tolu ayat 10 sahat ayat 14 dohot subtema ay denggado di rohani to di perbadia nang di rohanami manguduti pakkobasion tutiki naneng ro ulaon biddu 15 ayat 20 lalu. Dinaung marumur huriata 150 sia tahun lamang herbang do huria HKBP gabe 32 distrik dohot sada persiapan distrik 5 distrik Barus Raya nani hobasan ni 2.760 halak pangula nagok tiki mardala do huhut pajuan ni huria natului 5 koinonia marturia dohot diakonia nang pembangunan infrastruktur dohot akka pasitilas na asing jala saluhut nai parbuye ni parsauran nadenggan dohot debata jala hinorhon ni parsauran nadenggan tarida doi sianulaun para sinirohaun nadenggan tinilopan ni akka ruas di bagian nabe alai si pariahod dope tujulanon di pakkobasion nalam maju dohot nalam tudengganna asa takas tau haposan akuntabel patar transparan anggiat boy huriata gabe tiruan jala sibuan pasu-pasu tu sadok pertibion sinode godangi dipuka opui eporus HKBP pendeta Dr. Darwin Lubat Tobing di bagasan pertangyangan pamuhai laos hutma muse tu upacara nasional dohot kata sambutan sian akka udangan nang panggonggomi. Sinode godang 2020 manaringoti tolu bagian bolon. Ima majalo barita jujur tahun niopui eporus dohot laporan pakkobasion sian sekretaris jenderal, kepala Departemen Koinonia, kepala Departemen Marturia, dohot kepala Departemen Diakonia, khobar tu rencana induk pengembangan pelayanan 2012-2022, dohot Renstra 2010 lalu sahat tu 2020, manotopon dohot mengesahkan Renstra, konvensi, agenda, ruhut permahanion dohot pamisangon manang RPP, khobar tu tona dohot aputusan ni rapat pendeta HKBP tahun 2010 sia nasalpo. Di patupado pamilitan ni uluan ni HKBP periode 2020-2024 ima eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Sekretaris Jenderal pendeta Dr. Victor Tinambunan, Kepala Departemen Koinonia pendeta Dr. Dional Sinaga, Kepala Departemen Marturia
Pendeta Kardi Simajuntak, Magister Ministre, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga, Magister Teologia, dohot 32 halak pareses HKBP. Tahirim do marhiti akka ulau ni huriatta naong tarpiliti, mabuan huria HKBP mangiahi pakubasyon nalam tudeng ganna tujulanon, obar tupajon ni Kristus. Alani i sude mahita manangyakon dohot mangurupi pakubasyon di tonga-tonga ni hurianai. Sai di pasu-pasu jala diramoti tuhat tamasude akka parhobas nang ruas di huria di sandok HKBP. Hipas mahamu, hipas mahami, hipas mahita sude. Amen. Tabe mardonga tangiang atas nama sude ruas ni Sunun di Godang, Epurus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumantubing ditanda tangani. Parhepengon taidama di laporan keuangan akka pelean bulanan perpuluhan dot akka hamolateon di akka naso masuk dope di titik saderion di hari minggu naneng Roma di titik kon. Moleate ma di sude ruas naong pasaton pelean bulanan dot hamolateon perpuluhan dohok partisipasi tuak kaulau ni huria lam ditabai tuhatama pasu-pasuna dihita saluhutna. Songonima titing dihita martangiang mahita. Molate oleh Tuhan upasa tami tu adopamu nabadiai. Di pangiringmu ale Tuhan dihami saluhut ruasmu. Tarlumu bima ruasmu na adong di HKBP Tangsusarion. Di bagasan nasa minggu on ale Tuhan. Jala didongani hodo, diramoti hodo, hami saluhutna, jala boy hami ale Tuhan marpungu, di bagas joromon, laho, mamuji pasangap pokok, marhite-hide ede puji-pujian nami, naong pinatubegi hok kami ale Tuhan. Satokinai ale Tuhan, tari parma hatami marhite-hite naposomi. Lehomma bisukmu marhite-hite tordimi ale Tuhan, asaboy diatus hami hatami. Tuhan Yesus, dititing nami ale Tuhan, na marragami, naing merbagas ma anak dohot buru ni huriami, Teddy Jefferson si matupang, dohot orowanna alani marhasak buru si dabutar. Gabe keluarga na baru nama biar tuhoma keluarga na yang pukau nasida ale Tuhan. Disude sakap kedua belah pihak hasuhuton. Homa nama dongani nama jongjongi ulau na yang si patupau nasida. Jala pasu-pasu ma anak dok boru ni huriami. Gabe keluarga na denggan sahat tunau saur matua. Tuhan Yesus patupau ni huriam doa le Tuhan di huria nami HKBP Tanjung Sari rapot ni huria ima nama ngarang-rangi nama notopon anggaran penerimaan dohot belanja ni huria untuk tahun 2021. Pahehe ma ruasmu asaringgas Roma dohoti suaksoni perhaladum ale Tuhan asabui tarpatupa rapoti ale Tuhan. Molo soadong 50% tangbui patupaon ni huriami ale Tuhan rapoti alani Tuhan bangidu hami lehor rohana ringgas hehema akaruas sok songoni parhalado. Tuhan Yesus akka kegiatan Natal atipe daksongon tahun-tahun nasomal ale Tuhan nasai laon. Tangbui tarpatu pahami Natal sesuai dengan kategorial. Nabudari di patupa huriam doh le Tuhan songon Natal gabungan. Molo pena hurang reta akar wasmi ale Tuhan. Marpamuati maruham alani kondisi ni situasi COVID-10 sia. Adong dope rasa biar di akar ruasmu. Tarlumu bima akka di ruasmu
naung lanjut usia suaksongoni akka yanakon naso gonok dope marumur 10 tahun. Tuhan Yesus molope hami dang boy marnatal di bagas joro songon nasomal. Paluas mahami ali Tuhan, pahehe makaruasmi asa marningot natal di bagas nabe tarlumubi ma di bagas rohana ali Tuhan. Padao ma COVID 10 siaon, dinalaho mamulus sami tahun 2020-on, tinggal mali Tuhan COVID 10 siai di tahun 2020-on. Jalaboy hami ali Tuhan, maluas yan COVID 10 sia, boy mangulahon akalu ulaw nami, gabi normal, songot tahun sebelumnya. Tuhan Yesus, dia karuasmu na di bagasan parsahiton, tarlumubi ma napeak di rumah sakit, soksongoni dotong na di bagas nasida le Tuhan di podomanna. Dauni ma akaruasmi ale Tuhan, marhite-hite akka obat, peralatan, do akka sipanganon ale Tuhan. Margogo manasida, hisar manasida le Tuhan, to akka tiki narong ro. Asabuy hami mardame sonang suaribu-ribuan mamuji pasang pokok tu akka ari na mangihut. Tuhan Yesus suaksongoni dotung akka ruasmu nagale di akka partodion na pahehe marhite-hite todim to di perbadia le Tuhan. Asa unang olo di ela-ela portibion di ela-ela sibulis ale Tuhan. Pargugui ma akka ruasmi nagale di partodion marhite-hite todim to di perbadia. Tuhan Yesus pasu-pasu ma akka ruasmu naung pasahaton akka hamulateon pelea bulanan. Suaksongoni DPR tu pembangunan ni gedung sekolah minggu, rumah dinas, perkantoran na lagi dilaksanakan kami oleh Tuhan. Tabay ma akka pasamotan tu sude akka ruas. Molope hami manang piga-piga ruas na subuhi pasahaton alani akka ekonomi na ro pandemik sa pulusia le Tuhan. Lehon rejeki tunasida ale Tuhan. Lehon ulaon nadenggan tunasida ale Tuhan. Asabuy manupaki akka ulaon ni huria. Asabuy manupaki akka ulaon di keluargana ale Tuhan. Posrohanami di tahun 2020 sada ale Tuhan. Pasahatomu mai tuhami saluhut tuganup pami ale Tuhan. Asa buy denggan perekonomian di keluarga nami merdalan songon nasomang. Tuhan Yesus parbisuhi ma naposomi amata padita marhehe pasaribu sarjana teologia nanaing pasahaton berita nauli tuhami saluhutna jala parbisuhi hami marhite-hite todimi dinalao mabigay asa diatusi hami ali Tuhan hami ruasmu hatam naung pinasahat ni nanaing si pasahaton ni naposom tuhami. Mole ate ma dihoale Tuhan, mangidu hami tuho asa sesaomu akka pangalusion nami, tarlumubi ma dosa nami nagudangi, asa unangalani le Tuhan, tarabat akka pasu-pasu naik si pasahatom mu tuhami. Holan mangasaon guarnenak mu Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Marende maita las papungo pilihan sarabi. Ai
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Barita nauli di minggu na paupaton, minggu Advent, ima na tersurat di buku 2 Samuel bidupitu. Mamuka sian ayat sada, tolhastu ayat 10 onom. Doho tema harajaun na hot rodi saliling nililing na. Ujaha mari hita, songonomma natar surat disi. Dungi uju hudul rajai sahali di bagasa jabuna, jalanang marhasunangan rohana di bahi jahuba maradopon nasa musuna humaliang. Jadi Roma hatani rajai madok panurirang natan. Uaidama maringa di bagasa jabu nasian hau ares do ia au. Ya poti ni debata maringa do di tonga-tonga ni ribe-ribe. Dung ini nasinatan mamado rajai. Atong lau maho nasa na sinakap ni roham di bagasan patu pamai ay Jahoba do dongammu. Lai borngin nai rumah hata ni Jahoba tu sinatan madok songonon. Lau maho hatakon matu na posokku si Daud. Songono do hata ni Jahoba tung terbahik koma pauliho diau sada bagas bahen inganakku. Aidang dung maringan au di bagasa jabu. Olat ni ari dung hubuan hala Israel. Nakok sian Misir rasi rasa sadarion. Toktong doau merdaladalan. Maringanan di bagasan udung-udung. Seling au merdaladalan rab dohot sudi hala Israel. Tung dung maau madok nanggo sada hata tusahala sian akka marga ni Israel. Akka hudokon nian marmahan bangsokku Israel songonon. Buasa so di pauli hamu diau sada joro sian awares. Ope songonom madohonommu tu naposokku si Daud. Buti hata ni Jahoba sebaut. Nunga au mabuat ho sian permahanan. Sian na mangadu akka biru-biru. Akabakit to gabi iduk gumonggom bangsokku Israel. Say hudungani ho nasay laon. Manang dopak dia ho mangalaka. Jalanunga husiapo sudi akka musum maradopoko. Jala hubay guarmu marbarita situtu. Songon guar ni halak na bulon akka na ditanoon. Akup ni nunga hubasa-basaon sada inganan tu bangsokku Israel. Jala nunga hulopokon ibana asa maringanan ibana disi. Asa unang be tarhutiksa. Jala unang be didak dati akka anak ni hageduhon manosak-nosak ibana songon uju di mulana. Jala olat ni ari. Dung hupa bangkit akka panguhum pareta bangsokku Israel. Audo mangalehon hasunangan tuho maradopon sude musum. Akup ni merbaga-baga musedo Jahoba tuho. Babua pahoton ni Jahoba pinopar musogot. Iadung jupang tikim mate. Marpungu ho tu akka opum. Pati dangonokku ma pinoparmu di pudim. Naruar sian butuham. Tu ibana ma pahotokku harajaon. Ikon ibana paulisada bagas di goarhu. Jala au pahoton habangsa ni harajaona rodi saliling-liling na. Au gabi amana. Jala ibana gabi anakku. Molotung mabahid dosa ibana licing-licing ni jolma pakeokku mga licing ibana. Alaydang uscatokku sian ibana anggo asini rohaku. Songon nahu ucati sia si Saul nang hupaijur di jolomi. Alay ikon hot do anggo pinoparmi dohot harajomu rodi salinileng na di jolom. Habang sape ikon hot do rodi saliling-liling na. Itu yang gusahakna. Kurian itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus.
molota rimang-rimangi rupani di tonga-tonga ni ngoluta tung macegudang do aka pasu-pasu ni debata dohot dengan basa ni debata nata jalo di tonga-tonga ni ngoluta adong do halak marhasunangan ngoluna molo dilehot Tuhan di ibana naik pangkat do jabatan adong do halak marhasunangan ngoluna molo dilehot Tuhan di ibana hamoraon dilehot Tuhan di ibana suk-suk nang arta jala marhasunangan ngoluna adong do halak marhasunangan molo dilehot Tuhan di ibana ima maju usahana jala laku-laku rupani akka tiga-tigana sudero halak marhasunangan amanginang molo di paloas de bataro pe ibana saha tu partikianon dilehot Tuhan do pe dihita ima gajang niumur dohot hasehaton apalagi manuang nata adopi ima pergumulan parsahiton COVID-10 jalan ngatorop jolma nang di tonga-tonga ni Portibiope na aguan hosa ala ni pakorhon ni pandemi COVID-10 alai moleate ma di debata boy hita marhasunangan ala di lehon debatado pe di hita ima gajang ni umur saha tu partikianon amanginang na inaholongan di bagasan Yesus Kristus adong do halak marhasunangan ngoluna ala dilehot di ibana hamoraon somalna kamanginang molo dilehot di hita aka arta jala dilehot di hita pasu-pasu nai biasana halak molo mamora adong artana biasana saya disakapi rohana do naeng manuhor isarana bagas manang jabuna dungi muse muladong halak rupani mamora ibana saya disakapi ibana do derajumi ibana laho manuhor kendaraan mobil na terbaru sinuangon dan bahkan juga amanginang molo dilehot Tuhani di ibana hamoraun saya dong do halak maparsita laho manuhor rupani tano na bidang mula dong di ibana hamoraun hepeng na gudang biasana saya disakapi jolma do laho manuhor akka perhiasan nauli jala mungkin bisa saja mula dong hepeng na artana adong do halak maparsita laho manuhor villa manuhor hotel dohot apartemen manang akka na asing pe jala adul marasing do marhite-hite pemahaman ni diturpuhon molo taida siar Raja Daud di bagasan hasunangat dongoluna na padua ko muse saya dilehot Tuhan itu di ibana hamonangon ketika dia mau berperang laho marporang do bangsa na asing alai saya dilehot Tuhan itu di ibana hamonangan dan bahkan dilehot Tuhan itu di ibana nang akasinamot dan bahkan juga amanginang dilehot Tuhan itu di ibana song raja ibana masa kejayaan kepemimpinan ni ibana song raja tung macaliling sonang do pakilalaan na madu ngoluna jala dan bahkan dang barani akka bangsa na asing laho mangalo bangsa hala Israel ala dilehot debata tu Raja Daud diturpuhon ima hasunangan lasni roha dan bahkan dia membangun rumahnya yang begitu megah artinya di sekamanginang marhasunangan do rajai alai nabui taida di son na paling luar biasa di si Daud ketika ia sudah jaya ketika dia sudah memiliki bagas nauli inganan nadinggan alai taida madison amanginang dia tidak lupa dia tidak melupakan Tuhan dan lupa ibana di padonganion ni debata dan lupa ibana di pangaramotion ni debata na mangaleho di ibana hasunangan lasni roha gudang akapasu-pasu ni debata na jinalo ni ibana dan bahkan Raja Daud merupakan raja yang jaya yang sukses yang cukup terkenal ketika itu jalma birdo
dipartikiani nang akabangso na asing. Tetapi Tuhan Allah selalu memberikan kemenangan, memberikan kejayaan, lasni roha, kemakmuran di tonga-tonga ni ngolu ni Raja Daud di turpuhon. Alay atik pesongoni di bagasan hasonangan ibana dan lupa ibana ima na pinasahan ni debata na tu ibanai dan lupa ibana di padonganion ni debata disakapi ibana do molo ulipe bagasu molo ulipe nang inganakku alay dang lupa ibana na yang disakapi rohana lau paulihon ima bagas joro ni debata. Dia tidak lupa akan bait suci Allah. Allah na salilingon dibereng ibana ima poti perpadanan. Na binuabuan ni bangsoi tabut perjanjian Allah. Ketika mereka keluar dari Mesir, saya dibuabuan nasida do poti perpadanan ini. Ini menyatakan ketika mereka membawa tabut perjanjian, bahwa tabut perjanjian itu adalah kehadiran Tuhan. Ketika mereka berperang melawan bangsa asing, maka tabut perjanjian poti parpadanani sebagai lambang simbol kehadiran daripada Allah itu di tengah-tengah bangsa Israel. Alai saya dipikiri ibana ma nunga marhasonangan ibana uli bagasna jala didok diturpuhi dan bahkan bagasna ima sian na terbuat sian hau aris nina diturpuhon. Tung macai uli do bagasna HP poti parpadanan tabu perjanjian diletakkan ngolo di taida di ayat na perjuloi di do di si ima diinganan ribe-ribe nina di ayat 2. Artinya poti parpadanan ini diletakkan di tenda ate di kemah. HP yang go inganakku marhasonangan nau di bagasu alai yang go poti parpadanan ini diletakkan di ribe-ribe manang di tenda kemah. Alani disakapi rohana ma dia tidak lupa kasih setia Allah kepada dirinya. Molo pimamora ibana, molo marhasonangan ibana, dipadau marasian ibana. Aledang lupa ibana didenggan bahasa ni debata. Disakapi rohana ma lau pajongjong bagas joro ni debata. Asa adong inganan ni poti parpadanani. Asa adong inganan yaitu tabut perjanjian Tuhan sebagai lambang kehadiran di tengah-tengah ni bangsa Israel. Disakapi ibana ma jala di pasahat ibana ma tu panurirang natan. Akahatani ibana molotaida di ayat 2. Denggado di patupaho laho pajong jokon bagas joro ni debata. Alai ima sakap do rencana ni Raja Daud di turpuhon. Bahwa dia tidak lupa akan Allah itu sendiri. Dan songon adong peribahasa nama dokon dia tidak lupa seperti kacang lupa akan kulitnya nina. Dingot ibana do akka dengan bahasa ni debata alani tung macarikot do di au nina rohana dakula bagas suuli alai neng pauliyokku bagas joro ni debata. Alai di borngin naim rodo debata makatahon tu panurirang natan bahwa dang bui Raja Daud laho pajong jokon bagas joro. Dang boy Raja Daud laho pajong jokon bagas joro ni debata. Buasa akka manginang. Ala memang ngolu ni Raja Daud. Ala nunga ramun. Ala nunga gudang ibana marporang. Nunga gudang ditaluhon ibana. Jala nunga gudang dipamate ibana. Jala tangan naon. Gudang dibunuh ibana. Jala sak mudar do tangan ni Raja Daud. Amanginang na inaholonga di bagasan tuhata Yesus Kristus molotaida di ayat opati ima sakap ni debata naso jadi Raja Daud lau pajong cokon paulihon bagas joro ni debata. Karena apa? Dan Raja Daud untuk mengatur inganan ni debata. Dan Raja Daud laho mengatur hakomion ni debata. Alai ahamadidok diturpuhi karena mengilas kembali sejarah kehidupan umat Israel. Najolo nasidat ketika mereka di Mesir. Dan adok kia di pajongjong
bagas joro alai saya merpida-pida duna sida siat dana asing tu dana asing sian udung na asing tu udung na asing songonido perdalanan ningolu ni bangsoon peribadahan ni nasida pe songonido sambil membawa tabut perjanjian itu. Nomor lapata di si aka amanginang bahwa kehadiran Tuhan bukan hanya hadir di satu tempat. Haroro ni debata bukan hadir hola di sada inganan. Taida di ayat onomi di dokdo aidang dung maringan au di bagasa jabu. Ola ni ari dung hubuan hala Israel nako sian Mesir rasi rasa sadarion toktong duau merdela-dalan maringanan di bagasan udung-udung. Artinya di Sakamanginang bahwa kehadiran Tuhan itu tidak terbatas. Ketika mereka berjalan memasuki tanah Kanaan, sona sida di gurun pasir, di sima ro de bata papatarho dirina. Ketika mereka berjalan sian inganan na asing tu inganan na asing, setoktong do di papatar de bata dirina di tonga-tonga ni bangsoi. Artinya di Sakamanginang boy do honota bahwa bukan Daud yang mengatur, bukan Daud yang merencanakan akan pembangunan bait suci Allah. Alai kehadiran Allah bukan hanya di satu tempat, di sada inganan. Dakulana holad ro ibadat di sada jabu. Alai inganan ni debata, haroro ni debata, tidak dibatasi ruang dan waktu. Dakulad di bagas joro ni debata ibana hadir. Alai di segala lini kehidupan ni jolma di Portibion manang di dia pehita bahwa kehadiran Tuhan itu selalu hadir dimanapun kita berada. Tidak terbatas waktu, tidak terbatas ruang, tempat. Ido nanidok ni diturpuhon molotaida di ayat onom. Jala dikilas balik do molotaida di ayat pitu didok bahwa tidak ada perjalanan kehidupan umat Israel nasa lelengon didok debata dangadok kia debata madokon Pauli diau sada langgatan Pauli diau sada bagas joro ni debata molotaida di ayat pitu na parpudi didok do boasa so di Pauli hamu diau sada joro sian hau ares. Artinya Allah tidak pernah mengatakan kepada umat Israel supaya mereka mendirikan membangun bagas joro ni debata sian hau ares. Alai dipaingot panurirang nata do Raja Daud bahwa bukan dari dia daksian ibana dang ibana lahu pajong jokon ima bagas joro ni debata. Alai ikodo sian pinoparna. Ikodo sian pinoparna ima Raja Salomo. Raja Salomo do na pajong jokon ima harajau ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Ala nunga merlauk tangan ni Raja Daud. Nunga gudang dibunuh ibana akabangso. Nunga gudang sak mudar tanganna. Dang lomo rohani debata bagas joro na pinajong-jong nai. Di bagasan sak mudar. Ala ikut do di bagasan anak ni Raja Daud ima Salomo. Mendirikan bait suci Allah na pinajong-jong ni Raja Salomo dung mate Raja Daud. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Dia mah hataridana amanginang bahwa Allah ingin menetapkan perjanjian antara Daud dan menetapkan perjanjian kerajaan harajau ni debata di tonga-tonga ni bangsoi bahwa Allah akan menentukan bahwa anaknya Salomo yang harus mendirikan, membangun bagas joro ni debata bait suci. Molotajah akamanginang di ayat 12 do di ayat 10 tolu di pataridahod doi. Jadi ini merupakan gambaran tipologi daripada yang dinyatakan oleh Allah jala martudu-tudu doon i mataringo tu harajaon mamuka sian si Abraham, si Ishak, si Jakob, saka tu Raja Daud, saka tu Raja Salomo, saka tu pinopar di padan nai barui, ima pinopar ni si Joseph, ima Yesus Kristus, ima nagabe nanang papataron ni debata,
menyatakan bahwa kerajaan Tuhan marhite-hite pinopar ni Raja Salomo sahat di Tuhan Yesus nunga ditodo debata taringo tu Tuhan Yesus Kristus narotu portibion alai taida madison bahwa tipologi itu, gambaran itu terlihat di ayat 12 sampai dengan ayat 13 tidak songonon. Ia dung jupang tikim mate marpungho tu aka opum patidangokuma pinoparmu di pudim naruar sia butuham tu ibana ma pahotoku harajaon ikon ibana paulis sada bagas di guarhu jala au pahoton habangsa ni harajauna rodi saling dilingna. Artinya di sia kamanginang nunga di pahot debata padana janjina tu pinopar ni Raja Daud. Nunga di pahot debata padana harajaona tu Raja Salomo nekonibana do membangun bagas joro ni debata napa uli-ulihon bagas joro ni debata dan di sanalah diletakkan yaitu tabut perjanjian Tuhan, tanda kehadiran Tuhan di tengah-tengah bangsa Israel. Ikon sian Raja Salomo do ima hajong-jongon tahta kerajaan di tengah-tengah di bangsa dan bahkan amanginang di leho debatado ima pasu-pasu berkat Tuhan itu Salomo begitu cukup lama memerintah di bagasan harajaona, memerintah penuh dengan kejayaan. Jalanan bahkan begitu cukup lama memerintah di tengah-tengah ni bangsa Israel. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite minggu Advent na paupatonon. Ini menyatakan bahwa Allah akan membangkitkan pahehehon harajau ni debata marhite-hite haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Dan ini juga sudah dinyatakan melalui kitab 2 Samuel bahwa harajau ni debata sah rodi saliling nililingna dang marpacohot harajau ni debata mamuka sian Raja Daud sah tu Raja Salomo dan bahkan sah tu Yesus Kristus toktong do sah rodi saliling nililingna sah tu nuaingon di pajongjong ibana do harajauna marhite-hite kehadiran haroro ni sipalua ima tu hatta Yesus Kristus. Ro ibana tu portibion laho pasauton lomo ni rohani debata. Ro ibana tu portibion lau pasauton harajau ni debata di tonga-tonga ni portibion manoktong saha rodi saliling-lilingna bahwa kerajaan Tuhan itu adalah kekal untuk selama-lamanya. Dangadong na boy harajaun na asing mengimbangi harajaun ni debata. Harajaun ni debata, harajaun na binuan ni Tuhan Yesus ima, harajaun kekal kepada kehidupan keselamatan di tengah-tengah ni jolma. Alani mauliate matadok tu debata di bagasan Yesus Kristus, di bagasan pesta Advent na paupatonon. Jala ido nanidok di ayat saplonomi alai ikon hotdo anggo pinoparmi dohot harajomu rodi saling liling na jolom habang sape ikon hot rodi saliling nililing na bahwa harajau ni debata na marmulia roi bana mabuan harajau na siap banua gijang ro manopot hita. Ini menyatakan bahwa kerajaan Allah di surga dan kehadiran Yesus Kristus membawa kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Songon akan apersia hita. Boharu hita manginang mabuan harajau ni debata di tonga-tonga ni portibion. Bagaimana kita bersuka cita. Bagaimana kita merlas ni roha kita ketika kita menantikan kedatangan Kristus Yesus. Roh ibana mabuan harajau ni nama noktong sah rodi saliling nililing na. Amanami doh inanami ahamana boy taputihi. Ahamana boy taida marhite-hite pabahenan pangalaho ni ima Raja Daud di turpuhon na parjolo ketika dia jaya, ketika dia makmur, ketika dia marhasonangan, gudanga kalas ni rohan na ni calona, dang lupa ibana tu debata. Ketika Tuhan menemani hidupnya, didongani ibana, dipadao ibana siap permaraan, siap tangan ni musuna, maduma ibana, gudang nang akahartana, tetapi dia rindu untuk membangun bagas joro ni debata. Dang holan jabuna uli.
Dirimang-rimang ibana tung macai ulido bagas nani inganan ni ibana. Alai dang lupa ibana bohado asa gabe uli inganan ni debata. Songoni mana tabain apalagi kita menjelang Natal. Saya tak pikiri dua manginang dakula bagas tai HP uli. Dakula bagas tai HP mergaba-gaba. Dakula bagas tai HP merlapu-lapu. Alai saya tak pikiri asa anggiat uli bagas joro ni debata. Las rohata pajupang doho debata. Dang namar lapatan sogo rohani debata tu Raja Daud ala dang sian ibana pajong jokon bagas joroi. Dang ala sogo rohani debata daung. Alai dang ikos sian ibana sian Raja Daud pajong jong bagas joro. Ala nasa delengon ibana marporang do ibana. Godang aka musuna dia tahlukkan jala sak mudar tanganna dang lomo rohani debata dang nama dok bahwa Allah tidak suka Raja Daud membangun bait suci dang inani maksudna alai kemurnian itu harus sian pinoparna harus sian dagingna imar Raja Salomo na pajong jokoni alania kamanginang mulai deho Tuhan ini dihita las ni roha ikut dohita marningot ikut dohita marningot akadenggan bahasa ni debata marningot inganan permianan bagas joro ni debata dakkola bagas tahape uli songon Raja Daud diturpuhon alai bohado kita manginang asa uli permianan ni debata bagas joro ni debata kerinduan kita di mana rumah Tuhan tempat kita memuji nama Tuhan bagaimana hati kita tergerak hati kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan unang holan di bagasan dirita tahu basi. Ay mulo tajalo pi akadinggan basa ni debata namar lapatan nasya debata do haroro nai. Alani bohado kita marningot akapabahenan ni debata maka mulateho dinggan ni basa ni debata alai ikut do kita tergerak hati kita lau patupakon mabaina dinggan di tonga-tonga ni huria. Di tonga-tonga ni bagas joro ni debata asa uli bagas joro ni debata gudang do halak nuaingon amanginang dang gabe akka nading gabe di patupa di tonga-tonga ni bagas joroi. Nunga torop nuang jol maon gabe inganan ni bagas joroi. Gudang akka nahurang. Gudang akka parsalisian. Gudang akka perdebatan. Namasa di tonga-tonga ni huria. Dang ilomo ni roha ni debata. Alai bohado asa gabe uli huria. Bohado asa berkembang huria. Bohado asa maju huria. Pemikiran yang brilian daripada seorang Daud. Dia tidak hanya memikirkan dirinya sendiri, tetapi dia mau memikirkan bagaimana rumah Tuhan itu harus dia bangun. Alai dang sakap ni ibana. Dang Raja Daud mengatur debata. Alai debata na mengatur di tonga-tonga ni bangsoi asa pahotton harajauna di tonga-tonga ni bangsoi. Alania kamanginang dang hita mengatur huria. Debatado na mengatur huria. Alai bohado amanginang lahu mangulaho lomo ni roha ni debata. Mari sebagai jemaat Tuhan tunduk dan taat kepada Tuhan. Dan itu yang dilakukan oleh Raja Daud di Turpuhon. Dia tidak lupa akan kebaikan Tuhan. Tetapi dia selalu memberikan yang terbaik di tonga-tonga ni nguluna tua rupa ni debata. Songoni mahita. Mari kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan, menantikan kedatangan Kristus. Mamelehon dirita rohata tuibana. Ay nang sorang maibana tutunga-tunga ni portibion jalanunga sorang di tunga-tunga ni rohata alani i aka amanginang tapajongjong maharajao ni debata di tunga-tunga ni rohata nang di tunga-tunga ni portibio pe amin martang yang mahita mulai ate mali Tuhan debata Jahoba amanami namar habangsa na di banua gijang pinuji maho ali Tuhan didenggan di basam nang hujalo hami alane Tuhan ajari mahami madok moliate tuaru pamu diragamnya kadinggan ni basam doho pasu-pasum nahu jalo hami marhite-hite Raja Daud diingot ibana doa Tuhan akan nadinggan jeladang lupa ibana li Tuhan diaka pasu-pasum na jinaluni ibana ditiki ibana maduma ditiki di leon ho Tuhan las ni roha alai disakapi rohana li Tuhan laho pajong jokob bagas joromi alai rodoho ali Tuhan madokon tunaposom panurirang natan daksian ibana ali Tuhan lau pajong jokon bagas joromi
ikon sian pinoparnado ima Raja Salomo. Tuhan debata amanami, moleate madiho Tuhan asa anggiat kami terjauh kami, patupaon akan adingga di tonga-tonga ni huriam, hatarida ani naung majakon, jala marhiti-hiti harorom, tu portibion, laho pajong jokon harajaumu, di tonga-tonga ni portibion, jala gabi marlas ni rohama salut akan aprosia di ado pammu. Mulate mali Tuhan debata amanami di minggu Advent na paopatonon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, tangihon jala oloima tangyang nami. Amin. Mari dimahita laus tapa punguma peliata. Ala adongdo sahalak dina mabuan yana kota lau majalo padidion nabadia. Alani mari dimahita siap buku di nomor 146 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 jongjong ma keluarga natoras nama buan dan terdidi. Sai Roma
Alia manamina di Banua Gijang, narodo hami tujolom mabuan akadat danakon, sai asi maruham, jalo manasida gabe anakmu, pasu-pasu jala pergugui manasida, mangiyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuan danak sididionon, tangyon hamu mahatani Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion, ninna madok akasisianna, pude hamu masaluhut bangso, jadi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia, ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu tonaho nitu hamu, jala ingot ma, saya dengan aku do hamu ganup ari, rasi rasa roh ajal ni hasianganon, manang isi na porsia dohot ni didi dapotan hangoluan, alay na so porsia hona uhum sogot, tangyon hamu ma dohot hata ni debata, natar surat di Evangelium ni si Markus. Adong maaka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Ala di picang akasisian na imam na mabuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus. Sugo marohana di dokma. Loas hamuma akka danaki rotuaw. Unang oray hamuna sida. Ay di akasi songonido harajao ni debata. Na tutudo na hudok konot tu hamu. Manang isipe anggo sosongod dana ibana majalo harajao ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akadat danaki, diapehon matangan na tu nasida, mamasu nasida. Atong hati dakon hamu majolo, hata hapor siautai, rak mahamu madok. Ya, HP taruh do ikut dihafal do kan amang dang ibai sili-sili. Jadi dang dihafal hamu do pe. Jadi per muna ikon hafal muna do dah amang inang da. Iya. Atong alusi hamu mahata na husukutonon. Di pangido hamu nuaing di dion akadat danakon tu bagasan nina hina porsyamuna alusna di pangido rohanami. Behana ulo hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jala diihutton na sida hatani debata, alusna na ulo hami. Na ulo hamu marsuru na sida tu gereja, doho tu perguruan ni huria protestan, asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus, alusna na ulo hami. Atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai, Roma hamu tujolo. Ale Ivanna Aleja Lucinda Tambunan. Hudi di maho tu bagasan gowarni debata ama, do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gowarni to di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajauna, rodi saliling nililing na. Amin.
Jongjong dope naturas. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasaat hami akadat dan akot tuho. Jala di jakon hodo na sida gabe anakmu. Marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni leleng na. Asi maroham dohot di akan natoras ni dak danakon. Saya pargugoy jala ajari mana sida manugu-nugu dak danakot tuho. Asa rap na sida taruli di aka arta ni harajommu. Alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hontu pangucunan. Palua mahamisian pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi sa leleng ni leleng na. Amin. Mari demahita siya bukwe de nomor 145 ayat sada laos jongjong mahita saluhutna. Tatangnya koma peleata tu debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom itu hami pelean nami tuho. Sejalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadami godang ni si lehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami dari banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Saya di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen. Saluhut parhalado ni Huria HKBP Tajuk Sari, pasahato tuhamu amanginang, selamat Advent madihita, tuhatama nama masu-masu hita madongani hita, jala toktong mahita, martangiang, tutuhani asanggiat, di padau siya kita parsahiton, ima parsahiton COVID-10 siya. Taingok ma, songon na nianjurhon ni, pamaritata, ima prokes, mencuci tangan, menjaga jarak, dan pakai masker. Horas madihita saluhutna, shalom.